Jesus, my asking for, Yes. it shall be accomplished. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Lord God, utsiba abantu abangekho sejele. Yo. Welcome to Dr. Santana Communication. Welcome. Ndifuna usabukele njalo uthi Thixo ndicela undiphe olo thando ndibathande bonke ngengqondo na ndifuna umntu othi mna ndifuna uba ndibe nothando Thixo ndifukame ngothando ifemeli yam ndiyayizonda ngento endenze zona kodwa ndicela undiphe intliziyo yothando. Kunabantu abadinga uthando abangazitholi izinto bekudala bethandazela, kunabantu kudala bethandaza iinto zabo zivalwe ngoba abanalo uthando. Apho kungekho thando khona usho ukuthi awulukho uxolo. Ifikile imini yomthandazo, ifikile imini yokuconnecta kwakho, ifikile imini yokuphendula kwezicelo zakho, ifikile imini yokuvuswa kwabantu abafileyo spiritual, kufikile imini yokuhamba kweyiqhwala, iishosha ziyahamba, kwenzeka into ebingaqhelekanga ngoba izwi kaNkulunkulu linamandla lona lenza into engaqhelekanga emehlweni abantu ngoba thina into engenako ukwenzeka ngamandla endoda. Sifuna ukuthi namhlanje naku kwenzeka ngamandla kaThixo ngoba ndifuna ukuchazela something. Sigityelwa ngamaZulu, asithethi singenze kwintando yethu kodwa simamele izwi likaMoya Engcwele, simamele izwi likaThixo, simamele ukuthi iBhayibhile, man of God, sinobomi ngalo, sinobomi ngalo, sokunika ubomi namhlanje. That's why ndandiphathele indoda kaNkulunkulu ndithi izophilisa inyama yakho, izophilisa umphefumlo wakho, because I believe and I trust God ukuthi umntu ngumntu ngomoya. Iflesh into esibolekiweyo ukuthi sizokwenza i-assignment, sizokwenza i-purpose kaNkulunkulu, sizokwenza i-vision kaNkulunkulu. So kunento esezandleni zakho, sifuna nje uyazi ukuthi kunento esezandleni zakho. Siyindoda sandazi sizopheqa ingqondo, siyindoda sandazi sizokuvula amehlo. Hayi, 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 akandiyiva umphulaphuli. Ndithi siyindoda sandazi sizokuvula amehlo, siyindoda sandazi sizopheqa ingqondo. Asiyenzi le nto ngonxa sinamandla oyenza, kodwa sigityelwe indoda, sigityelwe lizulu. Lilo lisenzisa le nto siyenzayo, lilo elithetha ngathi, ngoba andifuni ukuthi sithethe sisebenzise ubuciko bethu, amava ethu, kodwa uNkulunkulu thetha ngathi. Jesu, I don't mind to repeat the same message as long isuka uNkulunkulu. Sithi ngaloo mazwi wamkelekile kuJohn Congregation, ziyenzeka izinto. Yho! Hey! Bethuna legend apha, evangelist, Demeshile all the way from Danu, uphethe amandla, uphethe amandla, uphethe amandla, uphethe amandla, uphethe amandla, uphethe. You know kunamadoda uma esondele eca kwakho uva ukuthi hayi man, hayi man, kufike uThixo namhlanje. Ngoba xa sithetha ngoSathana sithetha ngomntu. I think yenye subject leyo amfundisi wami uyakufundisa ufundise abantu ngayo. Xa sithetha ngoSathana sithetha ngomntu onenyama, oneflesh, othetha nawe atshintshe indlela ocinga ngayo. Man of God, siphethe amandla, siphethe amandla wokutshintsha zonke izibatha zobumnyama nezokungcola. Sizoyothandazweni bantu basekhaya, ngizwa amandla. Iso yangathi le nkqubo izoqala ngenye indlela engaqhelekanga ngoba uThixo ndithanda uba control uMoya Engcwele more than mna. Kodwa ke uJesu. Hey! Sama. Jesus' name. Ba. Bawo siyathandaza Nkosi egameni likaYesu waseNazaretha. Moya Ingcwele, we give all the praise, all the honor. Uthembekile Bawo namandla egameni likaYesu waseNazaretha. Uthe abantu bakho ababizwe ngegama lakho uma beyithoba, bethandaza, befuna ubuso bakho, beshiya iindlela zabo ezimbi, wena unguThixo, you will hear their prayer, forgive their sins, Amen. heal their land. Bawo ndiyathandaza le Nkosi egameni likaYesu waseNazaretha, igama elinikezwa amandla, igama elinempiliso, egameni likaYesu waseNazaretha. Enkosi Bawo, enkosi Thixo wethu. Manda likhosaya ushaya lamandosi. Ulamandosi likata. In the name of Jesus, Jesus, my Baba Lord. wethu onamandla, Jesus, my Thixo Lord. wethu omngcwele, nikeza abantwana bakho ubulumko Thixo, Yes. nesitshilelo ukuze bakwazi ngakumbi nangakumbi. Uthembekile ke Thixo, unamandla. Yo. Siyabulela ke Thixo, in Jesus' mighty name. Sithetha ukuphila, Yo. sithetha impumelelo ngegama likaYesu waseNazaretha. Yonke imimoya emelana nolwazi lakho, Yes. siyayibopha egameni likaYesu waseNazaretha. Bonakala ke Thixo, masinciphe thina ukuze kuphakame wena, ngoba you deserve the praise and the honor, in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Thank you, Jesus. We love you. We respect you. Jesus, Amanda, Zea, Aze, Ado, Azi, Zapataka, Pata, Ari, Ado, Zipataka, Zeta, Ro, Po, Zi. Thank you, Jesus. We love you. We respect you. Ayi, mama, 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 mama. Kiswamandla, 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 kiswamandla. Hey, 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 hey. Thank you, Jesus. We love you. We respect you. Akekho, oh, hayi, hayi, Jesu. Kasimule ngaka namhlanje ekuseni. Hey, Jesu. Hey, hey, hey. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for visiting us. Enkosi Moya Ingcwele, ngosindwendwela. Thank you, Jesus. Woo! Hey! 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 Jesus, my Lord. Jesus, my Lord. Eh, sa ba ba bo so tolikaba. Zondolikaba ba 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 so. Eh, ne azo ane. Sikelela Jesu khanyisa. Nceda sikelela ncedisa. Ay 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 ay. Hey! Mlilo ngaka Jesu. Siyabulela ngawo. Siyabulela ngawo Jesu. Uthi ababini abathathu bedibene ngelakho igama. Wena na wena Jesu. Uyasibonakalisa namhlanje. Sithi enkosi. Enkosi. In Jesus' name we pray. Amen. Ambukelo thina sana congregation. Siya kuthina Zungu ngoku ezosikelela in Jesus' name. Enkosi. Hayi. No. Kanti wena Jesu njani? Kanti wena Thixo njani? Yo. Mamela lapha. Mamela lapha. Yo. Come on, my brother. Yo. Endleleni andifuni ube lixhoba. That's why you create this platform. Andifuni ube lixhoba. Ungohluleki kule ndlela, dadewethu, ungohluleki kule ndlela. Wemama, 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 ungohluleki. Andifuni ube lixhoba. Yiza Zungu. Yho, yho, Jesu. Hey! Yho! Asambe, my brother. Hey! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngenxa yamaxesha, abantu basekhaya, sizonikeza umfundisi wethu asinike ukudla kwanamhlanje. Man of God, ndithatha intambo ndisibusa kuwe, tatam. In Jesus' name, over to you, sir. Mandinibulise, bathandekayo. Yes. Ndinibulisa egameni leNkosi Amen. Yesu waseNazaretha. Sizoshera kancinci, siyafundisana namhlanje. Ndifuna abantu bazi, okanye uThixo ufuna abantu bazi ukuthi kahle kahle yintoni le nto kuthiwa yi-homosexual. Amen. And then kutheni uThixo engayifuni. Izise le nto kuthiwa yi-awareness. Izocacisa ukuthi kutheni kusithiwa uba i-gay okanye be-lesbian uThixo akayifuni. Amen. Ndizozisa izibhalo nokuthi nezizathu ezibangela uThixo abagesi umntu oyi-gay okanye be-lesbian. Amen. Amen. Sizofunda ilizwi leNkosi kwincwadi yeLeviticus. Amen. Uchapter 18. Uchapter 22 verse 18. Amen. Ifundeka kanje. Do not practice homosexuality, having sex with other men as with a woman. Amen. It is an abomination. Amen. It is a sin. Amen. Hallelujah. Amen. Lana ngamazwi athethwa nguThixo. Amen. Uwathetha kuMoses. Yes. Uthi Moses, go and tell the people of Israel Amen. that I am God, I am holy. Mabebe ngcwele ngoba nam ndingcwele. Oh, Jesus, my Lord. uThixo uthile kum le subject ye-homosexuality. Amen. Xa uyi-homosexual ithela ukuthi yindoda elala namanye amadoda okanye ngumntu ongumama olala nabanye abantu abangomama. Amen. Ngokwelanguage yangoku besizothi a man having a sex with other men, a woman having a sex with other men. The Bible says here, do not practice homosexuality. Don't sleep with another man. Amen. When you are a man. Amen. Don't sleep with another woman when you are a woman. Amen. Amen. God is not against a human being, but is against the spirit. Amen. Homosexuality is a spirit. Amen. IBhayibhile lithi kwincwadi yamaRoma chapter 1, ngenxa yabantu abantu bathe bemazi uThixo, abamkhonza, bakhonza amadimoni, bakhonza izidalwa. Homosexuality is a result of worshiping ancestors. Yo, Yokunqula izidalwa. isithixo Jesus, my Lord. Umphumela Yo. Yinto yokunqula isidalwa endaweni yokunqula umdali. Lithi iBhayibhile uThixo wabanikeza kwiinkanuko zabo. I-homosexuality is uncontrollable lust, yi-feeling ongonoyikhontrola ide ikususe kwisini ekufana uba ulala naso ulale nesinye isini. Isweni lust ungenokwazi uyikhontrola. Lithi iBhayibhile iintliziyo zabo zenziwa zabamnyama, zenziwa zabalikhuni ukuze indoda ilale nenye indoda. It is a sin, it is an abomination. Why God engayifuni i-homosexuality? One, when you are homosexual, you cannot produce, you cannot do what we call i-fruitfulness. Ngeke ube fruitful. Lithi iBhayibhile uthe uThixo mayidala umntu, wadala umntu ngokomfanekiso wakhe, wathi makaqhamande. Xa uyi-gay okanye uyi-lesbian, soze uqhame wande, ngoba umntu ongumama xa elala nomntu ongumama ayizubakho laa nto kuthiwa yi-fertilization, ngoba akukho mbewu. Xa kuhlangana umntu ongumama nomntu ongutata, umntu ongumama uza neqanda, umntu ongutata aze nembewu, kuhlangane imbewu neqanda kutsho kuzala umntana. Xa ke ngoku wena ulale nenye indoda akuzukwazi ubakho bantwana. Futhi uThixo wathi akulunganga ukuthi indoda ibe yodwa, uzoyenzela umncedi. Not enye indoda but umntu ongumama. UThixo walalisa indoda wakhupha ibambo, wakha ke ngoku umntu ongumama, zange akhe enye indoda. God created a male and a female ukuze batshata babe banye. The reason uThixo angayifuni ilwa nentando yakhe, is against i-will kaThixo ukuthi abantu abantu mabazale, mabaqhame bande. Okwesibini, i-homosexuality. Xa umntana wakho eyi-gay okanye i-lesbian, abazali bavisa kabuhlungu. Xa uzala umntana uba wenenjongo ukuthi lo mntana uzotshata, lo mntana uzokwakha umzi. Xa eyi-gay okanye i-lesbian akanokwazi uzeka, akakwazi ube kwifemeli apha. It's against the will of God. Kodwa namhlanje ndizokuthi uThixo nguThixo wothando. I-gays, akho mntu owonyanya i-gays, akho mntu owonyanya mntu, kodwa nguThixo othi is against his will. Ayikho sentandweni kaThixo, i-demonically, yinizathu yamadimoni, i-satanic, it's not from God. Okwesithathu, i-homosexuality is against the nature. Jesus, my Lord. I-nature ayivumi ukuthi isini esifanayo silalanayo. Ukuba ngumntu ongutata ulala nomnye umntu ongutata, it's against the nature. Soze uyibone nee-animals, ii-animals eyintoni eyi-male ilala nenye i-male. It's against the nature. Indalo ayivumeli. Yiyo le nto athi uThixo, don't practice this because ilihlazo, it's an abomination. Kodwa uThixo nguThixo onenceba, nguThixo onothando. Noba uyi-gay, noba uyi-lesbian, uThixo angakuxolela. Lithi iBhayibhile uxolela zonke izono. Uxolela zonke izono. Nesi soba yi-gay noba si-lesbian, uThixo uyakuxolela. Ndizokwenza loo awareness ukuthi yiyo le nto uThixo abangela angayifuni into yoba ube gay okanye ube yi-lesbian. I-gay ivumelekile ngokomthetho wase-South Africa. Umthetho wase-South Africa uyavumela ukuthi indoda ithanda nenye indoda, kodwa thina bantu bakaThixo asiphili ngomthetho wase-South Africa, siphila ngelizwi lenkosi. Ilizwi lenkosi lithi indoda kufanele ngilale nenye indoda. iBhayibhile lithi kwincwadi yamaNtoni yamaKorinte chapter 6 verse 10, verse 9 and verse 10, lithi umntu Umntu olala nenye indoda eyindoda, opractice homosexuality, akazubudla ubulifa ubukumkani bamazulu, will not enter heaven. You are not going to heaven if you are a gay or a lesbian unless you repent. Amen. Uvume ngomlomo, Amen. ukhole ngenhliziyo yakho, Amen. usindiswe. Amen. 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 Igay ivumelekile uba mayize ecaweni, ivumelekile ukuthi mayihlale phantsi ecaweni, kodwa inye into uThixo angayifuniyo uba igay iyenze ecaweni, ukuthi mayishumayele, ukuthi mayiworshiphe, ngoba nxa ushumayela uspread umoya, nxa uworshipha uspread umoya. Amen. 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 Yiyo le nto ukuthi xa ugay umntu uproduce into efana naye. Amen. Uthi uThixo masenze umntu ngokufana nathi, asifuze. Xa uyigay ushumayela uzozala igay, zifuze wena, zibe nalo moya unawo. Amen. Amen. True. Futhi ke igay, umoya ongcwele akekho kumntu ogay ongaguqukanga, ngoba umoya ongcwele uhlala kubantu abaguqukileyo. Xa ugay unomoya kaSathana, une-evil spirit. Amen. Yiyo le nto udinga ukuthandazelwa, ufumane le nto kuthiwa yi-deliverance. Go deeper, Baba. Xa ugay udinga i-deliverance, uThixo uyakwazi umphilisa umntu oyigay, athandazelwe, aphile, amkela moya. Ndizokuchazela ukuthi ikhona isolution yokuthi noba ugay, uThixo angakuxolela, uThixo uyakuthanda, kodwa udinga wena uguquke, uvume ngomlomo, uvume uYesu. UYesu umntu onceda abantu abazigay, uYesu umntu onceda abantu abazilesbian. The reason sishumayela sifuna abantu, yazi le generation noba urhulumente angavuma ukuthi igay zivumelekile, kodwa into yobugay ngumoya, ayingomoya kaThixo, ayikho normal. Bade bathi abantu hayi normal, umntu kufanele uba hayi ayikho normal, isuka kuSathana, kodwa uThixo unesolution. uThixo uyabakhulula abantu, abaphilise. Ndizokuthi uThixo nawe uyakuthanda, nawe angakuxolela. Yazi ukuthi into yobugay ayikho normal, ayonto efana uba ibasemntwini, kodwa uThixo uze namhlanje uzokhulula wena ukuthi ubomi bakho butshintshe. Sithande lo hlobo ulilo, ngoba uThixo ukwenza ngomfanekiso wakhe. Akho kudinga ukuthi xa uyindoda uzitshintshe ube yintombazana, akho kudinga xa uyintombazana uzitshintshe ube yindoda. uThixo ukuthanda unjalo. Ndizothi ngala mazwi, uThixo uyakuthanda, udingeka xa wena uvume ngomlomo, ukhole ngenhliziyo ukuze usindiswe. Nabantu baninzi mna ndimthandazela ukuba aguquke, uThixo amncede. Akancedwa ndim, uncedwa nguYesu. Inkosi ikubusise. Molweni bathandekayo, ndiyalibulisa egameni leNkosi. Siyanicela bathandekayo nisubscribe kwi-channel kaDr Sandala Communication. Incekwa Thixo uBulelani Mfinyiswa. Oh, yes.